Spillt net zu 5, bleift zu 3 hannen, zu 3, 4 hannen. Mats! Mats! Ils auraient pu ouvrir la marque avant la nôtre. Heureusement pour nous, on a ouvert le score. J'ai mis une tête bien placée, donc impeccable. Encore un but de la tête pour moi, ça fait, ça fait le troisième, donc c'est cool. Jo, et ass natierlech traureg, dass mer haut verluer hunn. Et muss een awer natierlech soen, dass si haut einfach besser ware wéi mir. Se haten natierlech och Chance beim 2, 1, dat kann ëmmer geschéien. Andrea hat einfach Pech, den Terrain huet och net gehollef, mee insgesamt waren se einfach besser an haut verdéngt gewonn. Mir hunn se am Fong selwer an de Match bruet, Phase arrêtée an esou weider an einfach duerch kleng Konzentratiounsfeeler hu mer si staark gemaach an jo, mee gutt, mir maachen eise Wee an mir hiewen de Kapp lo an dann attackéiere mer den nächste Match erëm. Andrea an Eelefmeter gehale Punkt gerett. Jo, leider war net méi dran wéi ee Punkt haut. Mä ech sinn, ech si frou, datt ech och der Ekipp esou konnt hëllefen an voilà. Mee esou kann et an däerf et och net weidergoen déi nächst Matcher, well wa mer elo esou weider spillen, da gëtt et ganz, ganz enk. Elo kommen déi staark Géigner, déi uewe matspillen an der Tabell an voilà, muss jiddereen eng Kéier a Fro setzen, eng Kéier nei attackéieren. D'Chancen hate mer, de Ball leider net sou oft an dat e bësse Ballbesitz üben, dann da leeft dat. Ëmmer nom Training maache mer ëmmer esou eng kleng Seance mat Eelefmeterschéissen. E verléiert zwar ëmmer, muss en heiansdo picken an do, bon, huet en et haut gutt gemaach.